Wel, fydd awr testyn y prynhawn yma o Salm 53 ar adnod gyntaf. Ac i ni'n mynd i edrych ar y thema o Ffolineb dyn. Nawr, dwi yn gobeithio na fydd y neges yn neges negyddol, a na fyddwch chi'n gadael y meddwl bod fi'n eich galw chi yn anfydion neu yn ffyliaid. A'r gobaith yw trwy ras Duw a nerth yr ysbryd glân, dewch chi sylweddoli pa mor ffôl yw ffyrdd dyn. Mae'n llwybrau ni gyd yn ein pechod yn ffolineb llwyr o gymharu gyda ffordd y Cristion. A ni'n gweddio y dewn ni sylweddoli hyn y brynhawn yma, gwerth yr Efengil a gwerth Iesu Grist. Nawr, os edrychwn ni ar Salm 53 ar adnod gyntaf, mae'r salmydd yn dweud hyn. Dywedodd yr ynfyd yn ei galon, nid oes un Duw. A mae'r testyn ar yr olwg gyntaf yn un negyddol iawn. Ni'n byw mewn oes yn dyn ni, ble mae'r rhan fwyaf o bobl yn credu fod credu mewn Duw yn ffolineb llwyr. Mae y byd tu allan, ein cydweithwyr, ein ffrindiau, yn edrych arno ni fan hyn brynhawn yma, ac yn ein pytio ni, achos maen nhw'n meddwl ei bod ni yn bobl syml sydd yn stuck yn ein traddodiadau, achos ein bod ni'n credu mewn Duw. Ein bod ni efallai yn bobl sydd heb addysg, yn bod ni'n bobl sydd ddim wedi meddwl y peth drwyddo yn iawn. A maen nhw'n chwerthin am ein pennau ni. Maen nhw'n meddwl, wel, oedd e'n iawn yn yr hen ddyddiau, canrif yn ôl, 200 mlynedd yn ôl, fod Cymru yn mynd i'r eglwys, nain y taid yn mynd i'r eglwys, a maen nhw'n meddwl bod hynny yn hollol rhesymol, achos doedd bobl adeg hynny efallai ddim wedi cael llawer o addysg. Y rhan fwyaf fallai'n gadael ysgol yn 10 mlwydd oed, yn 11 mlwydd oed, ac yn mynd lawr i'r pyllau glo ac yn gweithio, ac oedd bywyd yn galed, ac felly oedd pobl yn hoffi credu mewn rhywbeth. Ac oedd hynny'n iawn achos pobl syml oedden nhw. Dyna'n aml i ni'n glywed yn dyfe. Y farn sydd yn rhemp y dyddiau yma yw, does dim angen Duw arno ni bellach, oherwydd rydyn ni llawer yn fwy addysgiedig, rydyn ni'n llawer yn fwy deallus nag i ni rioed wedi bod o'r blaen. Rydyn ni'n fwy addysgiedig nag oedden ni gan mlynedd yn ôl. Mae ganddo ni wyddoniaeth i ni wedi edrych mewn i'r peth. Ni wedi ffeindio allan nawr sut mae'r byd wedi cael ei greu a sut mae pethau wedi esblygu, ac mae gyda ni dechnoleg, ac felly does dim angen Duw. Dyna sut mae pobl yn byw. Dwi'n siŵr fod nhw hyd yn oed yn cyfadde hynny, yn dweud does dim angen Duw arno ni, oherwydd mae popeth yn ei le. Ni llawer yn fwy goleuedig nag i ni rioed wedi bod, ac mae ffyliaid yw Cristnogion. Dyna mae'r byd yn ei ddweud. Ac efallai fod na rai ohonoch chi fel yma brynhawn yma, neu'n gwrando ar y we, sydd yn dod i'r eglwys ac ar yr arwyneb yn dweud eich bod chi'n credu mewn Duw. Ond mewn gwirionedd yng ngwaelod eich calon, eich chi'n meddwl bod y peth yn ffolineb llwyr. Dwi'n cofio eistedd yn y pews yn fan hyn, blynyddoedd yn ôl, yn dod yn rheolaidd ac eto yn meddwl am y peth, yn meddwl am Gristnogaeth ac yn meddwl mae'r peth yn ffolineb llwyr. Wel, trwy ras Duw a gwaith yr ysbryd glân, dwi wedi dod i weld nad yw hynny'n wir, a'r gweddi yw y byddwch chi yr un peth. Mae'r byd yn edrych arno ni Gristnogion fel ffyliaid. Ond nid dyna mae'r salmydd yn ei ddweud. Mae'r salmydd yn dweud yn fan hyn, taw'r anffyddiwr neu'r anghredadyn, maen nhw'r un peth mewn gwirionedd, yw'r ynfyd. Taw'r person sydd yn dweud nid oes un Duw, nhw yw'r ffŵl, nhw yw'r ynfyd. Dywedodd yr ynfyd yn ei galon, nid oes un Duw. Chi'n gwybod mae'n anhygoel cymaint ni'n gallu uniaethu gyda'r salmydd. Os edrychwch chi ar ail hanner yr adnod gyntaf, mi roedd y salmydd yn byw mewn oes o bechod. Mae'n dweud fan hyn yn y adnod gyntaf, ymlygrasant a gwneithant ffiaidd anwiredd, nid oes un yn gwneithio'r daioni.
Mae'r salmydd yn honni yn ei gyfnod doedd yna ddim un person yn gwneud da, yn gwneud daioni. Mae'n mynd mlaen i sôn yn adnod 3. Nid oes awneil ddaioni nac oes un. Mae'n dweud y ddwywaith. Dyna sut mae'r salmydd yn teimlo. Mae'n teimlo bod neb yn byw fel petai na ddiw. Neb yn gwneud daioni. Chod, yn sicr, dwi'n credu byddwn ni'n gallu dweud erbyn hyn, heb unrhyw ddadl, nad yw Cymru yn wlad Gristnogol. Ac yn sicr, dwi ddim yn wlad grefyddol. I ni wedi troi ein cefn ar grefydd a Christnogaeth yn llwyr. I ni'n byw mewn oes, siwr o fod hyd yn oed yn ystadegol erbyn hyn, yn oes ddigred, angrydiniaeth, rhemp, llawn o anffyddwyr. Pryn iawn yw'r bobl gewch chi sydd yn credu mewn unrhyw fath o ddiw. Mae'n cyflwr y wlad yn drychinebus. Mae anfoesoldeb yn rhemp. Ffiaidd anwiredd yw beth mae'r salmydd yn ei ddweud, ac mae rhaid i ni gytuno fod y sefyllfa ar un peth. Pryn yw'r bobl sy'n dod i'r capel ac i'r eglwys, pryn sy'n credu, ond y tu allan i'r eglwys hyd yn oed, mae'r pechod yn ffiaidd. Fe glywon ni bore yma am yr hyn sy'n cael ei basio yn ein llywodraethau ar draws y wlad. Mae'r peth yn ffiaidd. Mae'n rhemp. Mae pobl yn byw fel bod yna ddim Duw. Dim atebolrwydd. Cael gwneud be maen nhw moyn achos maen nhw wirioneddol wedi argyhoeddi eu hunain nad oes yna Dduw. Fe allai wneud hyn, fe allai bechu fel dwi moyn, byw fel dwi moyn, pam oherwydd does dim canlyniadau. Ond chi'n gwybod, nid just tu allan i'r eglwys, mae hynny'n wir. Mae yr un mor wir tu fewn ein heglwysi ni. A mae rhaid bod hyn yn wir, achos wrth i ni edrych ar y niferoedd sydd gyda ni, dydyn ni ddim yn iachus iawn o ran niferoedd. Ac mae hynny'n dweud rhywbeth amdano ni. A dyn ni'n byw mewn ofn o ddiw. Ydyn ni'n byw fel petai ni yn ymwybodol o bresenoldeb Duw yn edrych arno ni ym mhob agwedd o'n bywydau ni, pob peth i ni'n neud, ac yn sylweddoli ein bod ni'n pechu yn erbyn Duw. Mae yna nifer yn ein hoes ni ar yr arwyneb yn dweud ei bod nhw'n credu, ond yn y galon yn dweud nid oes un Duw. Chi'n gwybod, a Thomas Charles yn dweud yn un o'i lyfrau ef, nid oes dim mai dyn dan y cwymp yn fwy anghrediniol ac yn fwy anwybodus amdano na bydolaeth Duw. Mewn geiriau eraill, does dim byd y mae unrhyw un yn fwy anwybodus, llai o wybodaeth, ac yn fwy anghrediniol amdano fe na bydolaeth Duw ei hun. A'r hyn darodd fi oedd, yr un yw'r sefyllfa heddiw, ac yr oedd hi yng nghyfnod Thomas Charles ac yng nghyfnod y salmydd. Pechod rhemp. Neb yn gwneithio'r daioni. Angrediniaeth ym mhob man. Wel, hoffwn ni edrych yn fanylach felly ar Ffolineb dyn, ac yn gyntaf edrych ar gydwybod yr ynfyd, yn ail rhesymeg yr ynfyd, ac yn olaf gwrthodiad yr ynfyd. Ac mae'r pwyntiau ni yn swnio negyddol iawn, ond dwi'n gobeithio y cawn ni weld yr ochr gadarnhaol ym mhob un o'r pwyntiau. Cydwybod, rhesymeg a gwrthodiad. Wel, yn gyntaf, cydwybod yr ynfyd. Dywedodd yr ynfyd yn ei galon. Nawr, mae yna gyfeiriadaeth fan hyn at y galon, hynny yw yr enaid, ac mewn geiriau eraill y cydwybod. A mae Thomas Charles yn ei eiriadur yn dweud y cydwybod yw y gallu sydd yn enaid dyn i roi barn ar foesoldeb neu anfoesoldeb ei weithredoedd. Hynny yw y peth hynny sydd y tu fewn i ni sydd yn gwybod pan mae rhywbeth yn dda neu yn ddrwg. Mae y tu fewn i ni. Does dim modd ei esbonio fe, ond mae yn rhywbeth mae Duw wedi roi yno ni sydd yn gallu dirnadu'r gwahaniaeth rhwng y da a'r drwg. Ac o'n i'n meddwl am hyn ac sut i esbonio hyn,
A'r darlun daeth iddo fy meddwl i oedd y darlun yma. Pan mae anifeiliaid yn lladd, dydyn nhw ddim yn teimlo dim byd. Pan mae llew yn lladd anifail arall, dydy'r llew hynny ddim yn teimlo dim. Does dim cydwybod ganddo, dwi ddim yn teimlo bod wedi gwneud dim byd o'i le. Ac eto, pan mae dyn yn lladd, i ni'n ymwybodol fod hynny yn weithred na ddylen ni wneud. Mae'r cydwybod yma yn rhan o bob dyn. Ac mae ganddo chi bore yma gydwybod. Pryn bod chi'n gwrando ar y cydwybod a'i ffeidio, mae ganddo chi gydwybod. Mae ganddo chi rhyw lais y tu mewn i chi sydd yn dweud wrtho chi beth sydd yn dda a beth sydd yn ddrwg. Mae yn reddf ynddo ni. Chi'n gwybod mae yna lwythau yn Ne America, yn Affrica, yn y gwledydd pell yma, mewn coedwigoedd trofannol, sy'n rioed wedi dod mewn i unrhyw gysylltiad ag unrhyw ddyn, y tu hwnt i'w llwyth nhw, ac eto, mae nhw'n addoli rhyw fath o dduw. Pam? Achos mae yna rhywbeth y tu mewn iddyn nhw sydd yn tystiolaethu'r ffaith fod yna dda a fod yna ddrwg. Mae'r cydwybod yn profi fod yna dduw. Dyna'r pwynt cyntaf. Mae cydwybod dyn yn profi fod yna dduw. Ond be mae'r salmydd yn dweud yw hyn, mae'r ynfyd, mae'r ffwl yn gorfod dweud i'w galon bod dim Duw. Pan mae yna bechadur yn pechu, pan i ni'n pechu, rydyn ni'n gorfod argyhoeddi ein hunain bod hynny'n iawn i wneud, cyfiawnhau y peth, a ni'n gorfod tawelu y llais yna, tawelu y cydwybod. Mae hynny yn o'i hun yn profi fod na dduw. Yr rheswm mae yna gymaint yn pechu y tu hwnt i'r eglwys, neu tu fewn i'r eglwys, ond hynny yw angredinwyr yn pechu. Yr rheswm maen nhw'n pechu yw oherwydd maen nhw'n argyhoeddi eu hunain yn cyfiawnhau eu gweithredoedd, achos maen nhw'n dweud, wel does dim Duw, felly mae'n iawn i fi bechu. Unwaith eto, ni'n trio meddwl am ffordd o ddangos ac esbonio hyn yn haws. Ac o'n i'n meddwl am blentyn bach. Ac yn aml mae plant bach ofn y tywyllwch. Ac yn naturiol felly maen nhw ofn y tywyllwch. Ond yn aml be gewch chi yw plentyn yn dweud, dwi ddim ofn y tywyllwch. Dwi ddim yn ofnus. I drio argyhoeddi eu hunain bod nhw ddim yn ofnus. Ond mae'r ffaith bod nhw'n gorfod dweud hynny i'w hunain yn dangos bod ofn ganddyn nhw. Ac yn yr un modd, mae'r ffaith fod pechaduriaid, bob un ohono ni yn gorfod cyfiawnhau ein pechodau, yn profi fod na dduw. Petai yna ddim Duw, byddai dim llais gan eich cydwybod i dawelu. Ond mae'r ffaith ein bod ni'n tawelu'n cydwybod, fel mae'n dweud yn fan hyn, dywedodd y ffwl i'w galon ei hun yn ei galon bod dim Duw. Mae'r ffaith hynny yn profi fod yna dduw. Os yw eich cydwybod chi prynhawn yma yn eich pigo chi, a bod chi'n teimlo eich pechod, peidiwch a'i anwybyddu, peidiwch a argyhoeddi eich hunain fod popeth yn iawn, does na ddim cynlyniad, does na ddim uther, does na ddim Duw, so fydd e'n iawn. Gwrandewch ar y llais hynny. Gwrandewch ar eich cydwybod. Achos mae'ch cydwybod yn profi fod na dduw. Wel, dyna'r pwynt cyntaf. Mae'r ffwl yn gorfod tawelu ei gydwybod. Achos mae yna dduw. Wel, yr ail bwynt yw rhesymeg yr ynfyd. Nawr, dwi'n gobeithio yn y pwynt yma byddai'n gallu esbonio i chi Ffolineb dyn yn ei rhesymeg. A dwi'n gobeithio gwneud hyn mewn dau ffordd gwahanol. Yn gyntaf, sut mae'r ynfyd yn dod i gasgliad ar sail cynlleied o dystiolaeth, ac yn ail, sut mae'r ynfyd yn dod i gasgliad gan anwybyddu cymaint o dystiolaeth. Felly yn gyntaf, rhesymeg yr ynfyd, sut mae'n dod i gasgliad ar sail cynlleied o dystiolaeth. Nawr,
Dwi ddim yn hoffi gwneud hyn fel arfer, ond ar gyfer y pwynt yma, dwi am mynd i gyfeirio at wyddonydd enwog. Falle bod chi wedi clywed am yr enw o'r blaen. Enw'r gwyddonydd yw Brian Cox. Ac mae e yn anffyddiwr. Dydy e ddim yn credu mewn Duw, a mae'n gwneud hynny yn blaen iawn. Mae e'n wyddonydd blaenllaw iawn yn ein cyfnod ni. Mae e'n adnabyddus tu hwnt, mae'n gwneud lot ar y teledu. Dwi'n meddwl taw ffisegwr yw e. Mae e'n ddyn hynod o glyfar, mae'n ddeallus iawn, a mae e wedi ysgrifennu nifer o theoriau gwahanol am y byd, y bydysawd. Mae e'n amlwg yn berson sydd wedi meddwl lot am y byd i ni'n byw ynddo fe. A dwi'n credu mae'n ddigon teg i ni ddweud bod e ddim yn berson twp. Mae llawer yn fwy clyfar na fi, ta beth. Mae e'n berson ar un olwg, byddwn ni'n gallu dweud ei fod e'n berson deallus iawn. Ond, gan gofio hynny, mewn cyfweliad chydig o flynyddoedd yn ôl, fe nes i weld y clip yma ar y we, fe nath cyfwelydd ofyn iddo fe, elli di fod yn sicr nad oes yna Dduw? Dyna oedd y cwestiwn. Cwestiwn syml i ddyn sydd wedi astudio'r holl fydysawd, y ser, lloer, popeth. Elli di fod yn sicr fod na ddim Duw, nad oes yna Dduw. A dyma oedd ei eiriau. Galla i ddim bod yn sicr nad oes Duw, a bod yn onest, dwi ddim yn meddwl am y peth, nes bod rhywun yn gofyn i mi. Ddim yn meddwl am y peth. Gwyddonydd sydd wedi treulio'i holl fywyd yn astudio, yn eistedd, yn meddwl, yn dadansoddi, ac eto dwi ddim wedi meddwl am y cwestiwn syml yma o fodolaeth Duw. Gwyddonydd blaenllaw yn cyfaddau, a mae'n fodlon cyfaddau hyn mewn cyfweliad dros y we i gyd, mae'n cyfaddau yn gyntaf bod e methu profi nad oes yna Dduw, a mae hynny'n beth mawr. Ond yr ail beth sy'n fy nharo i, bod e ddim hyd yn oed di meddwl am y peth. Chi'n gweld, dyna yw'r broblem. Dyna'r broblem gyda rhesymeg yr ynfyd, rhesymeg yr anghredadyn. Dydyn nhw ddim yn fodlon meddwl am Dduw. Maen nhw'n fodlon meddwl am ei swyddi ac am ei teuluoedd. Maen nhw'n fodlon meddwl am ei doethuriaeth. Maen nhw'n fodlon meddwl am sut mae'r byd yn gweithio ar môr, ar lleuad, ar tonnau a phob math o bethau. Maen nhw'n fodlon meddwl am chwaraeon, ond dydyn nhw ddim yn fodlon meddwl am yr hyn sy'n digwydd iddyn nhw ar ôl iddyn nhw farw. Chi'n gwybod, dwi'n credu fydde unrhyw un, petai nhw'n bod yn onest, yn cyfaddau bod hynny yn ffôl. Ffolineb dyn. Dydyn nhw heb feddwl am dragwyddoldeb o gwbl, a mae hyn yn ffolineb llwyr. Dyn, fel y gwyddonydd yma, sydd wedi astudio popeth. Mae wedi treulio oriau bob dydd yn meddwl am theori newydd, ac eto mae'n cyfaddau, dwi ddim hyd yn oed i meddwl am Dduw. Dwi ddim eisiau meddwl am Dduw. Yr adnod ddath i fy meddwl i wrth feddwl am y gwyddonydd yma oedd Matthew 7:26. Gŵr ffôl a adeiladodd ei dŷ ar y tywod. Chod, o'n i'n meddwl am y ddameg yma, ac o'n i'n meddwl, wel, dychmygwch y tŷ. Gall y tŷ fod y tŷ mwyaf mawr chi rioed i gweld. Stafelloedd ym mhob man, lloriau diri, pileri, crand yn y blaen. Stafell chwaraeon, stafell llyfrgell, pob math o bethau. Gallai fe hyd yn oed fod gyda'r technoleg mwyaf, camerau ym mhob man, cloch drws sydd yn recordio ag yn y blaen. Falle fod y tŷ yma hyd yn oed y tŷ mwyaf eco-gyfeillgar yn y byd. Ond, petai chi'n gweld y sylfaeni ac yn gweld bod y person wedi adeiladu'r tŷ mawr yma ar dywod, mi fyddech chi'n sythbyn yn dweud, wel, ffŵl yw'r person yna. Twpdra llwyr. Ffolineb dyn yn adeiladu y tŷ gorau erioed ar dywod. Does dim sylfaeni cadar, a dyma'n union mae'r anghredadyn yn ei wneud. Dyma'n union mae'n gwneud pan dwi ddim yn meddwl ac yn ystyried yr hyn sydd i ddod.
A'r cwestiwn dwi eisiau gofyn bore yma yw hyn, ydych chi'n meddwl am Dduw? Achos os nad ydych chi, nid fi sy'n eich galw chi'n ffwl o reidrwydd, ond Duw. Mae'r salmydd fan hyn yn dweud, ffwl, yr ynfyd yn ei galon sy'n dweud nid oes un Duw. Ydych chi wedi ystyried yr hyn sydd i ddod? Chi'n gwybod, mae'n ffwl i selio popeth ar gynlleied. Brian Cox wedi dod i gasgliad am Dduw, mae wedi penderfynu bod dim Duw ar sail y ffaith bod e heb feddwl am y peth. Cynlleied. Dwi ddim wedi selio fe ar ddim byd. Mae wedi selio'r holl beth ar y ffaith fod e'n credu mewn tywod. Ffolineb llwyr. Ond nid dyna'r unig broblem gyda'r rhesymeg dyn. Yr ail bwynt yw hyn. Mae'r ynfyd yn seilio ei gred ar y ffaith fod e'n anwybyddu cymaint o dystiolaeth. So nid yn unig yn selio fe ar gynlleied, ond hefyd yn anwybyddu'r holl dystiolaeth sydd mas yna. A mae gen i chydig o bwyntiau yn fan hyn, a dwi'n gobeithio mynd trwyddyn nhw yn weddol gyflym. Y dystiolaeth gyntaf yw hyn, y greadigaeth. Dim ond agor ein llygaid i edrych ar y byd sydd angen i ni wneud i sylweddoli mae creawdwr sydd wedi creu y byd. Nawr, dwi'n gwybod fydd na bobl yn dadlau, falle fydd pobl yn gwrando ar y we ac yn dweud, wel, na, ti'n methu dweud hynny, achos Big Bang a ffrwydrad ac yn y blaen, a esblygiad. Ond y gwir amdani yw hyn. Mae'r rhesymeg llawer yn haws i'w gredu bod creawdwr wedi creu y byd, nag yw ei gredu fod na ryw fang mawr allan o ddim byd wedi digwydd, ac wedyn dros miliynau ar filiynau o flynyddoedd ein bod ni yma heddiw. Dim ond edrych ar y corff dynol sydd angen i sylweddoli cymaint o fanylder sydd ym mhob cell, ym mhob atom. Sut mae'n ymenydd ni'n gweithio. Mae'n rhaid taw creawdwr sydd wedi gwneud y fath beth. Chi'n meddwl am y planhigion? Sut mae modd cael planhigyn i greu moddion? Chi'n gwybod, ar ddydd y farn, fe fydd na unigolion mewn llwythau, yn ne America neu mae bynnag gwlad, sy'n rioed wedi bod i ysgol, sy'n rioed wedi darllen llyfr, sydd erioed wedi hyd yn oed clywed am yr Efengil, neu unrhyw fath o lenyddiaeth, fe fydden nhw'n atebol ar ddydd y farn. Oherwydd mae Duw wedi rhoi y byd fel tystiolaeth i ni fod yna Dduw. Sut gallwn ni anwybyddu y greadigaeth? Mi fyddech chi'n ffôl yn ynfyd i anwybyddu y greadigaeth. Yr ail beth yw archeoleg. Chi'n gwybod mae oedran y byd yn cyfateb i'r Beibl. Mae yna rai yn dweud bod e filiynau o flynyddoedd oed, ond mae'r Beibl yn dweud taw chydig filoedd oed yw'r byd, a mae'r archeoleg yn profi hynny. Diliw arch Noa yn profi fod dŵr ar draws y byd fel hynny yn gallu creu ffosiliau mewn ffordd bydde yn cymryd miliynau o flynyddoedd fel arall. Chi'n gwybod beth sy'n fwy syfrdanol na'r ffaith bod yr archeoleg yn profi fod na Dduw, yn fwy syfrdanol na hynny, yw hyn. Does na ddim un darganfyddiad archeolegol, dim un, a gyda llaw mi roedd na un arall yn newyddion wythnos yma, does na ddim un darganfyddiad archeolegol sy'n mynd yn groes i'r Beibl. Mae hynny'n anhygoel. Dydyn nhw ddim wedi ffeindio dim un darn o wybodaeth, darn o wyddoniaeth, darn o archeoleg sydd yn gwrthweud ac yn mynd yn erbyn yr hyn sydd i'w gael yn y Beibl. Mae hynny yn anghredadwy bron a bod yn dweud. Ond mae rhaid iddo fod yn gredadwy, oherwydd mae e'n wir. Mi fyddech chi'n ffôl i anwybyddu yr holl dystiolaeth archeolegol. Y trydydd peth yw hyn. Proffwydoliaethau. Mae yna broffwydoliaethau yn yr ysgrythur, ac mae bob un ohonyn nhw wedi dod yn wir. Pob un ohonyn nhw.
Does na ddim un proffedoliaeth sydd heb ddod yn wir, fe mae'na rai dal i ddigwydd, ond hynny yw, pob un sydd wedi digwydd, maen nhw wedi dod yn wir. Mae'r ystadegau i hynny fod yn bosib yn amhosibl. Felly mae rhaid i fod yn wir. Mae'r rhesymeg, jyst ar y lefel yna, yn dweud wrthyn ni bod rhaid i fod yn wir. A mi fyddech chi'n ffwl i anwybyddu y proffedoliaethau. Y pedwerydd peth yw hyn, Crist ei hun. A dwi am sôn yn fan hyn am Grist, hynny yw y dyn yn unig. Achos does yna neb yn gwadu bydolaeth Crist. Maen nhw'n gwadu ei fod e'n dduw, maen nhw'n gwadu yr ochr ysbrydol, ond does neb yn gwadu fod y dyn yma wedi cerdded ar y ddaear. A'r ffordd i ni'n gwybod hynny yw i ni'n mesur amser yn ôl Crist. Mae pawb ar draws y byd yn dilyn yr un amser, hynny yw hyn a hyn o flynyddoedd cyn Crist, hyn a hyn o flynyddoedd ar ôl Crist. Does na ddim un dyn ar lefel ddynol yn unig wedi cael effaith ar y byd fel Crist. Sut mae modd anwybyddu hynny? Does bosib, os nad oedd Crist yn dduw, yna mi fydde yna rhyw ddyn arall wedi dod a wedi cael yr un effaith. A fydde ni wedi newid ein hamser ni fod cyn ac ar ôl y dyn hynny. Ond mae'r ffaith fod Crist, a neb yn gwadu'r ffaith fod Crist hyd yn oed fel dyn yn wir, mae hynny'n profi fod yna dduw. Chod, mae'r holl hanesion a'r proffedoliaethau amdano yn yr Hen Testament ac yn yr wybodaeth yn y Testament Newydd, mae nhw i gyd yn wir dros filoedd o flynyddoedd oed. A mae hynny'n anhygoel. Dim ond ffwl fydde ddim yn credu yn hynny. A chi'n gwybod y pwynt ola yn fan hyn yw hyn. Mae hanes yr eglwys a'r seintiau yn profi fod na dduw. Chymod, mae yna rhywbeth anhygoel yn digwydd pan mae pobl yn credu mewn Duw. Ar lefel unigolyn, mae yna drawsnewidiad llwyr yn digwydd. Mae'r pechadur diaf yn troi'n wynach na'r eira. Mae yna rhywbeth anhygoel yn digwydd pan mae yna angredinwyr yn troi'n gredinwyr ac dydy hyd yn oed cymdeithas methu gwadu'r peth. Dim ond edrych ar Gymru sydd angen i ni wneud i sylweddoli fod hyn yn wir. 100 mlynedd yn ôl, 200 mlynedd yn ôl, roedd diwygiadau yng Nghymru oedd yn golygu fod cymaint wedi dod i'r bywyd, cymaint yn credu fod menig gwynion wedi cael ei roi i'n cymdeithas. Achos doedd dim trais. Does dim un plaid wleidyddol wedi gallu gwneud hynny ac ni fydd unrhyw blaid wleidyddol yn gallu gwneud hynny. Dim ond o dduw y gall hyn ddigwydd. Chi'n gwybod, mae'r greadigaeth yn pwyntio at dduw. Mae'n archeoleg ni yn pwyntio at dduw. Y proffedoliaethau yn pwyntio at dduw. Crist ei hun, y dyn, heb sôn am ei ddiwdod, yn pwyntio at dduw. Mae hanes yr eglwys a'r seintiau i gyd, mae'r eglwys hon yn pwyntio at dduw. Mi fyddech chi'n ffwl i beidio ystyried y peth. Ac eto, yr hyn rydyn ni'n ei wneud yw dal ein dyrnau lan tuag ato a dweud, na, does na ddim Duw. O Thomas Charles unwaith eto yn dweud hyn, y mae'r fath angrediniaeth ac anwybodaeth yn anesgusodol. Hynny yw, does dim esgus. Fydd gan neb ar ddydd y farn esgus pan maen nhw'n dweud, wyneb yn wyneb â Duw, doeddwn ni ddim yn credu yn o ti. Mae e'n anesgusodol. Y peth deallus, y peth synhwyrol, y peth ddylai bobl clyfar y byd ei wneud yw meddwl, iawn, dwi'n mynd i edrych ar y dystiolaeth a dod i ganlyniad. Ond chi'n gwybod beth mae'r ynfyd yn wneud? Chi'n gwybod beth mae'r gwyddonydd yma wedi gwneud, Brian Cox? Mae wedi edrych ar yr holl wybodaeth a mae e wedi mynd, na, dydw i ddim yn credu mewn Duw. Am ffôl, dywedodd yr ynfyd yn ei galon, nid oes un Duw. Wel, ni di edrych ar y cydwybod. Am Ffolineb i ddweud wrth eich calon bod na ddim Duw. Ni di edrych ar y ffaith fod nhw'n
seilio eu cred nhw ar gynlleied o dystiolaeth, ddim eisiau meddwl am y peth, ac yna'r ffaith fod yna gymaint o dystiolaeth ac maen nhw'n dweud, na, dwi ddim eisiau edrych ar hynny. Ond y rheswm pennaf pam fod yr anghredadyn yn ffwl ac yn ynfyd yw hyn. Mae'r anghredadyn yn ffôl achos mae'n gwrthod yr unig dduw sy'n cynnig gobaith. A dyma'r pwynt ola. Gwrthodiad yr ynfyd. Dyma yr unig dduw sydd yn cynnig ffordd o iachawdwriaeth. Yr unig dduw sydd yn cynnig ffordd allan, sydd yn cynnig bywyd tragwyddol. Cyn i ni ddod at y cadarnhaol, mae rhaid cyfeirio at y negyddol. A dwi eisiau siarad gyda chi prynhawn yma'n uniongyrchol a dweud, os ydych chi'n parhau yn eich anghrediniaeth, os newch chi adael y capel y prynhawn yma, yn parhau ddweud yn eich calon, nid oes un Duw, yn parhau fyw fel petai na ddim Duw, yna fe fydd cosb. Mae'r Duw yma yn dduw cyfiawn. Mae e'n dduw perffaith. Mae e'n dduw sanctaidd. Mae e'n dduw pur. Ac felly, oherwydd hynny, nid yw'n gallu edrych ar bechod. A'r pechod mwyaf yw peidio credu yn yw. Felly, os edrychwch chi ar adnod 5, dyma'r canlyniad. Canis Duw a wasgarodd esgyrn yr hwn ath warcheodd. Mae'n ei gwasgaru nhw i gyd. Ei taflu nhw i uffern am dragwyddoldeb. Rhufeiniaid 6:23. Canis, cyflog pechod, yw marwolaeth. A nid dim ond marwolaeth yn y byd hwn, ond marwolaeth hyd dragwyddoldeb, ac felly mae'r rhybudd yn glir. Os ych chi yn parhau yn eich anghrediniaeth, yn parhau ddweud fel y ffwl yn eich calon, nid oes un Duw, yna eich cyflog chi, eich canlyniad chi, yr hyn sy'n mynd i ddigwydd i chi, yw marwolaeth hyd dragwyddoldeb. Ond, a dyma'r ochr gadarnhaol, fe ganon ni ar ddechrau'r oedfa, emyn 92. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod yr haul, na'r lloer, na'r ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3:1 i achub gwael golledig eog ddyn. Am ras, mae y Duw yma sy'n gorfod cosbi, mae e hefyd wedi ffeindio ffordd i achub dyn. Fe drefnodd e cyn i'r byd gael ei greu, cyn roi'r dystiolaeth i ni, cyn hynny, cyn creu y byd, fe drefnodd e yn rhagwyddoldeb ffordd i achub gwael golledig eog ddyn. Hynny yw, pobl fel chi a fi sydd wedi byw ein bywydau ni yn dweud nid oes yna dduw. Mae yna achubiaeth i ni. Ond beth yw'r ffordd yma? Beth yw'r ffordd a drefnodd Duw? Wel, Ioan 3:16. Canis felly y carodd Duw y byd. Fel yr hoddodd y fe, ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag agredo'n ddef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Chi'n gwybod, cymaint yw ei gariad, cymaint yw ei ras, cymaint yw ei drigaredd, fe ddanfonodd e ei unig anedig fab, Iesu Grist, i'r byd hwn, i fyw y bywyd perffaith. I fynd i'r groes ar galfaria fryn, i roed ei ddwylo pur ar led, i gymryd ein pechodau, i farw troson ni, i goncro uffern a Satan a marwolaeth at gyfodi ar y trydydd dydd pam mwyn i ni gael bywyd tragwyddol. Chod, mae yna emyn, rhif 563 yw hi, sydd yn dweud hyn. Mawr yw'r gwaith a wnes erioed,
Ti, Iesu Grist, gest angau. Ti gest uffern. Ti gest Satan, ble? Dan dy droed. Pen calfaria, nac aid hwnnw byth o'n cof. Mae Crist wedi dod i'r byd i fyw y bywyd perffaith na allwn ni fyw, achos rydyn ni'n barod. Hyd yn oed os ydyn ni o nawr ymlaen yn penderfynu bod ni'n mynd i fyw y bywyd perffaith sydd yn amhosib, mae'r hanes i ni wedi byw hyd yma wedi gwadu Duw. Felly mae'n dod a mae'n byw y bywyd perffaith i ni, ac yna mae'n marw ac yn cymryd ein pechodau, ac yn concro uffer, yn concro Satan, yn rhoi y cyfan ollt dan ei droed. Ti gest angau, ti gest uffern, ti gest Satan dan dy droed. Mae Crist wedi gwneud y cyfan i ni. Ond falle bod chi'n eistedd yna ac yn meddwl, wel, iawn, digon teg. Wyt ti wedi sôn am yr efengil, wyt ti wedi sôn am gariad Duw ar hyn mae Crist wedi wneud, ond sut allwn ni fod yn sicr fod hynny'n wir? Ambell adnod fan hyn fan draw. Wel, yn gyntaf, yn yr un modd a'r ffaith bod Duw yn gorfod cosbi. Mae'n berffaith, mae'n gyfiawn. Dydy Duw methu dweud celwydd. Felly dyle hynny fod yn ddigon. Ond yn fwy na hynny, dyma pam mae Duw wedi rhoi'r ysgrythyr i ni. Mae wedi rhoi'r proffwydoliaethau i ni. Ni'n gallu profi fod y proffwydoliaethau wedi dod yn wir. Mae'n dweud yn yr Hen Testament manylion am sut mae Crist yn mynd i gael ei eni a sut mae'n mynd i farw. A mae bob un o'r reina wedi dod yn wir. Ac yn yr un modd felly, mae'r addewidion yn wir. Os ydy'r addewidion yma'n wir, a does na ddim un ni'n gallu profi sydd ddim yn wir, yna gwrandewch ar hwn. Ioan 6, adnod 37. Yr hwn a ddel ata fi, nis bwriaf ef allan ddim. Ni'n clywed yn aml o'r pwlpid yma'n dyn ni'r adnod hynny. Yr hwn a ddel ata fi, nis bwriaf ef allan ddim. Fyddai ddim yn ei fwrw ymaith. Y cwbl sydd angen i chi wneud yw dweud, dyma fi, dwi wedi gwadu fod na Dduw. Ac eto, dwi yn credu fod na Dduw a dyfoti'n abol i'm hachub i. Chi'n gwybod falle bod chi'n eistedd yna ac yn dweud, wel, iawn, ond dwi wedi dweud a byw yn fy nghalon fel petai na ddim Duw. Ond dyma mae'r adnod yn ei ddweud. Ioan 6:37, does dim ots am hynny. Yr hwn a ddel ata fi, os wyt ti'n dod ata fi, na i ddim dyfwrw ymaith. Chi'n gwybod, dyma yw'r efengil yn fan hyn. Dyma'r newyddion da. Fe ganon ni cyn yr oedfa, cyn y bregeth. O gariad, anfeidrol ei faint, fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint. Cariad mor fawr, ein bod ni wedi dal ein dwylo tuag ato fe. Ein bod ni wedi byw mewn ffordd sydd yn dweud, na does dim Duw, dwi moyn wneud fel dwi moyn. Dwi eisiau byw y ffordd dwi eisiau byw. Ein bod ni wedi gwneud hynny, mae'r cariad yma mor fawr anfeidrol ei faint, fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint. I ni'n ynfydion, i ni'n ffyliaid. Pam fyddwch chi'n gwrthod hyn? Dyma sydd yn gwneud yr angredadyn yn ffwl. Iawn, efallai bod eisiau anwybyddu'r dysiolaeth, eisiau anwybyddu'r cydwybod, ond mae e'n ffwl i wrthod yr efengil. Am ffolineb llwyr. A ddewyd arall i chi yn fan hyn, cyn gorffen. Acta 16:31. Dwchwch ar hwn. Syml. Cred yn yr arglwydd Iesu Grist a chadwedig fyddi. Does dim angen mwy na hynny. Does dim angen ein gweithredoedd. Cred yn yr arglwydd Iesu Grist a chadwedig fyddi. Chi'n gweld pa mor syml yw e? Mi fyddech chi'n yn ffwl llwyr, yn ynfyd i wrthod hyn. Does dim angen gwneud dim byd. Dod yn waglaw a dweud, dwi wedi pechu. Dwi'n gweld fy mhechod, ond dwi'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac os newch chi hynny, os newch chi gyffesu a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist, yna cadwedig fyddwch. Wel, beth amdano chi prynawn yma? Mae'r rhybydd yn glir. Os nad ydych chi'n credu,
Rydych chi'n ffwl. Mae cymaint yn y fantol. Ydych chi'n barod i beryglu'r cyfan a byw fel chi moyn heb rando ar eich cydwybod? Ydych chi'n barod i beryglu'r cyfan achos bod chi ddim eisiau meddwl am y peth? Dwi ddim yn barod eto i feddwl am y peth. Falle bod chi wedi bod ers degawdau yn dod i'r eglwys, ond ddim wedi meddwl am y peth. Am ffôl. Ydych chi am beryglu'r cyfan achos chi am anwybyddu'r holl dystiolaeth, y greadigaeth, yr archeoleg popeth? Ac ydych chi am wrthod y gwahoddiad yma i gredu? A dyna'r prif bwynt. Mae yna wahoddiad clir yn fan hyn i gredu yn niw. Cred yn yr arglwydd Iesu Grist a chadwedig fyddi. Dyw e methu bod yn fwy clir. Chi'n gwybod, mae yna filiynau yn uffern, ac fe fydd yna filiynau yn uffern, sydd wedi dweud yn eu calonau, nid oes un Duw. Am ffôl. Roedd ganddyn nhw'r holl dystiolaeth. Roedd ganddyn nhw'r greadigaeth, yr archeoleg, y proffwydolaethau popeth. Mi roedd ganddyn nhw lais hyd yn oed yn eu calonau, yn eu heneidiau, oedd yn profi iddyn nhw fod na gydwybod fod na dda drwg. Mi roedd ganddyn nhw'r efengyl, Crist wedi cael ei rhoi iddyn nhw, ac eto wedi dweud yn eu calonau, nid oes un Duw. Wel, mae cyfle i chi Bryn Hawn yma, i edifarhau o'r ffaith, a ni gyd wedi bod yn ffyliaid. I ni gyd wedi bod ar ryw pwynt yn ein bywydau yn ynfydion. I ni gyd wedi dweud nid oes un Duw, ond yr hyn sy'n bwysig yw be newch chi nawr. Edifarhewch a chredwch ynddo. Dywedodd yr ynfyd yn ei galon, nid oes un Duw, ai dyma y geiriau sydd yn eich calon. Neu, a fyddwch chi'n gallu dweud y prynhawn yma yn eich calon. Mae yna Dduw, ac mae'r Duw hwnnw yn dad i mi. Wel, gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni'n diolch ein bod ni'n gallu dod ger y frondi eto. Ni'n diolch o Dduw dyfoti yn Dduw sydd wedi ein creu ni mewn ffordd mor ryfedd fod ganddo ni y cydwybod hynny sydd yn dweud wrthyn ni dyfoti'n bodoli. O Dduw, i ni'n diolch i ti am yr holl dystiolaeth wyt ti wedi rhoi. Ac i ni'n gweddio Dduw y bydde di'n helpu ni i feddwl am y pethau hyn. Byddwn ni ddim yn anwybyddu yr hyn wyt ti wedi rhoi, yr ysgrythyr, yr holl greadigaeth, y proffwydolaethau. O Dduw, i ni'n diolch i ti am rhain i gyd, ond yn fwy na dim ni'n diolch i ti am yr efengyl. I ni'n diolch i ti am Iesu Grist. I ni'n diolch i ti fod ti wedi trefnu ffordd yng Nghyngor 3 yn 1 i achub gwael golledig eog ddyn. O Dduw, agor y neidiau Bryn Hawn yma. Danfon yr ysbryd glân i lawr mewn ffordd sy'n agor y neidiau nad sydd wedi gweld o'r blaen. Y neidiau sydd wedi dweud nid oes un Duw. O Dduw, agor eu calonau nhw fel eu bod nhw'n gallu gadael y lle y prynhawn hwn yn dweud mae yna Dduw ac mae'r Duw hwn yn dad i mi. O Dduw, bydd gyda ni nawr, bydd yn bresennol, cadwa ni rhag yr un drwg, i ni'n gofyn y cyfan oll yn enw ac yn heiddiant dy fab Iesu Grist. Amen.